Hi guys. Hi. Tuni hi ipi tai, ferry tai. Kusu Island a. Kusu Island a kache diu hi, Singapore Kusu Island a. Moi, ama birthday lopna hi na, kache diu hi. Tomorrow is my birthday. Nom nasa am? Nom e. Na kipa tah tah hi nam? Na kipa mong mong e. Ale nang hi, hao kip kip gen. Na kipa nam? Hao kip kip gen. Yes, of course. English jep no. Tai kache diu hi, amun lai na. Tua hi ship neo te na. Jahaz neo te kanga o he. Silang. Vale. Chuko ipi kiti tai ami. Chuko. Si bilo pi chu. Ferry, ipi ti, ipi tai, kimi pi ga kiti tai chi. Aneo. Cruise, cruise. Cruise lo pi chu, ipi tai ferry, ferry, ferry. Aneo, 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 aneo. Chuko si bilo. Vale. Tuni kache masat pen na. Hello guys, this is Let Boy. Ni chu ma kan koi di cho. Ni chu ma kan koi di. Ale pi dan hung ding yo. Moi, nang ve o. This is Gangte. This is Haokip Kipgen. Miss Haokip. Haokip. Nang ve o Haokip. This is Haokip. Naka di cho. Lai a hon. Anom le. Anom vale. This is Vaiphei. Aban le ipi hung hi dam kahe poi. Tu jan hin akhe hi lai. Ama a color akhe hi lai. Silai a hi katou diu. Tua hi kanga pe. Chua katou diu. Pung 3 makhai nga sa. Tua hi Kusu Island a kache diu tai. Si katouna diu. Ferry. Amin ipi tai? Kusu Island. Kusu Island kache diu he. Kusu Island kache diu he tua hi. Kala ta chu. Oi. Ye, sila hung katou tung ala ka. Anu vale. Anom vale. Nisa hung lip got phat na hi kimu thei be talou na. Asa dan dan chu. Iti um kimi. No vale. Ronaldo na tui behseh vang.